សូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកក្នុងកម្មវិធី Crosstalk របស់សារព័ត៌មាន Khmer Times នេះខ្ញុំមនតីជាអ្នកសម្របសម្រួលកម្មវិធីចាឥឡូវនេះខ្ញុំរួមទាំងក្រុមការងារគឺកំពុងស្ថិតនៅឯពហុកីឡដ្ឋានជាតិមរតកតេជោហើយកំពុងអង្គុយក្បែរនឹងខ្ញុំនេះគឺលោកគ្រូមួយសឺដែលជាគ្រូបង្វឹកបាល់បោះ ចាប់បាល់បោះរទេះជនពិការហើយនឹងបងស្រីឌួងច័ន្ទរិទ្ធាដែលជាកីឡាការិនីបាល់បោះរទេះជនពិការចាសូមជម្រាបសួរបងៗទាំងពីរចាចាថ្ងៃនេះប្រជាមានកិត្តិយសណាដែលបានមកមើលបងៗត្រេនចាថាហាត់សមសម្រាប់ប៉ារ៉ាហ្គេមឆ្នាំ2023នេះចាជាដំបូងនាងខ្ញុំចង់ឲ្យបងណែនាំខ្លួនទៅកាន់ទស្សនិកជនចាសូមបង បាទសូមជម្រាបសួរខ្ញុំបាទឈ្មោះមួយសឺជាគ្រូបង្វឹកបោះកីឡាបាល់បោះប្រទេសរុញជនពិការកម្ពុជាទាំងបរោះទាំងនារីចាបងស្រីចាសូមជម្រាបសួរនេះខ្ញុំឈ្មោះដងច័ន្ទរដ្ឋាខ្ញុំជាកីឡាការិនីបាល់បោះរទេះជនពិការកម្ពុជាចាជាដំបូងនេះខ្ញុំសូមសួរទៅខាងលោកគ្រូបង្វឹកចាចង់ឲ្យលោកគ្រូជួយប្រាប់បន្តិចបន្តិចថាអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមគឺជាអ្វីដែរអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមហ្នឹងគឺធ្វើឡើងគឺសម្រាប់តែបងប្អូនដែលមានពិការភាពបាទនៅក្នុងអាស៊ានហ្នឹងគឺអាស៊ានមាន 11 ប្រទេសរួមទាំងទីម៉ូលេស្ទេមួយទៀតបាទចាចាជាសម្រាប់ការចូលរួមប្រកួតនៅក្នុងអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមនេះតើនរណាក៏អាចចូលរួមប្រកួតបានឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរឬគឺមានការជំរើសយ៉ាងម៉េចដែរ សម្រាប់ញ៉ៃរួមនៅកម្ពុជាយើងគឺសម្រាប់កីឡាករកីឡាការនីជឹងជ្រើសគិតជាជំរើសជាតិសិនណាដល់បានជាជំរើសជាតិហើយអ្នកបានយើងគិតមានសិទ្ធិចូលរួមប្រកួតនៅបណ្ដាប្រទេសក្នុងអាស៊ានបាទបានន័យថាគិតប្រកួតជាតំណាងប្រទេសបាទអញ្ចឹងសម្រាប់កីឡាករបាល់បោះនេះគឺយើងមាន តាមបណ្ដាខេត្តនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចមានកំពង់ស្ពឺបាត់ដំបងសៀមរាបអញ្ចឹងយើងជ្រើសពី3ខេត្តហ្នឹងដើម្បីធ្វើជាជំរើសជាតិបាទចាចាចាហើយតាមការយល់ឃើញរបស់បងខ្ញុំនាមជាគ្រូបង្វឹកតើឃើញមានប្រជាពលរដ្ឋយើងច្រើនដែលគាត់យល់ដឹងពីអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមនេះដែរទេបងសម្រាប់ខ្ញុំនាមខ្ញុំជាគ្រូបង្វឹកហើយក៏ជាជំនួយខ្លួនផ្ទាល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋ មុនដំបូងឡើយគឺអត់យល់ទេថាប៉ារ៉ាហ្គេមអីគេអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមនេះអីគេហើយជនពិការលេងបាល់ឬក៏លេងកីឡានឹងដោយវិធីណាគិតអត់យល់ទេប៉ុន្តែក្រោយមកមានខាងទូរស័ព្ទមេឌៀឬក៏ខាង Facebook ឬក៏TikTok អីផ្សព្វផ្សាយទៅគិតយល់ដឹងថាអូខាងប៉ារ៉ាហ្គេមនេះគេធ្វើបែបចេះអីទាំង ចាអញ្ចឹងបានន័យថាឥឡូវនេះគឺពួកគាត់មានការយល់ដឹងច្រើនស្គាល់ច្រើនពីប្រភេទប៉ារ៉ាហ្គេមនេះចាចាតេតតងទៅនឹងខាងបងស្រីច័ន្ទរស្មីវិញចាក្នុងនាមបងជាកីឡាការិនីបាល់ទះតើបងពូកែអ្វីជាងគេនៅក្នុងប្រភេទកីឡានេះចាចាសំទុបបាល់បោះចាសម្រាប់ខ្ញុំ តាក់ទងនឹងកីឡាបាល់បោះនេះខ្ញុំគិតថាខ្លួនខ្ញុំប្រកែកជាងគេគឺការពារចាធ្វើម៉េចបានប្រកែកខាងការពារនឹងចាការពារចាគឺយើងត្រូវលះលវាក្នុងការងារខ្លួនចាងារខ្លួនឆ្វេងស្ដាំចាជិះបងរៀនកីឡាបាល់បោះនេះប្រហែលឆ្នាំហើយចាសម្រាប់កីឡាបាល់បោះនេះ ខ្ញុំចូលហ្វឹកហាត់10ឆ្នាំហើយរយៈពេល10ឆ្នាំហើយចាជិះបងហាត់ដំបូង ការនឹងធ្វើម៉េចអានបងស្គាល់កីឡាបាល់បោះនេះពីដំបូងមានការណែនាំពីមិត្តភក្តិចាហើយដោយសារខ្ញុំស្រឡាញ់កីឡាស្រាប់ផងចាហើយក៏ចូលមកហ្វឹកហាត់ចូលមកហ្វឹកហាត់ហើយក៏មានការជ្រើសរើសជម្រើសជាតិក៏ជាប់មកលហូតមកអូចាជិះបងធ្លាប់ទៅប្រកួតកីឡាផ្សេងទៀតទេធ្លាប់ចាញ់ទៅប្រកួតនៅក្រៅប្រទេសច្រើនដងដែរចានៅប្រទេសណាខ្លះដែរបងដូចជាប្រទេសថៃឥណ្ឌាឥណ្ឌូនេស៊ីចាចាចាជប៉ុនចាបានច្រើនប្រទេសមែនតើជានៅពេលដែលបងទៅប្រកួតនៅក្រៅប្រទេសបងទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់អ្វីដែរឬក៏មេដាយយើងធ្លាប់ទទួលបានមេដាយមាសមួយគ្រឿងប្រាក់មួយគ្រឿងនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីទីក្រុងសូឡូអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមលើកទី11
ចាឆ្នាំ2022ចាចុះតេតតងនឹងបទពិសោធន៍នៅពេលដែលបងទៅប្រកួតនៅក្រៅប្រទេសវិញតើបងទៅបានបទពិសោធន៍ច្រើនទេពីក្រៅប្រទេសមកអឺតេតតងនឹងការទៅប្រកួតនៅក្រៅប្រទេសគឺទទួលបានបទពិសោធន៍ច្រើនមែនតើចាទទួលបានច្រើន ជិះទៅពេលដែលបងបានបទពិសោធន៍នឹងហើយបងយកមកពង្រឹងបន្ថែមនៅចន្លោះខ្វះខាតរបស់យើងបន្ថែមទៀតចាចាចាអឺមានសំណួរមួយទៀតតកតងទៅនឹងបងដែលជាកីឡាការិនីហើយក៏ជាជនពិការតើនៅក្នុងការហ្វឹកហាត់ហ្នឹងតើបងមានផលវិបាកអ្វីខ្លាំងជាងគេអឺក្នុងការហ្វឹកហាត់ ផលវិបាកខ្លាំងជាងគេសូមសម្រាប់ខ្ញុំមកដល់ឥឡូវនេះដូចជាវាបាត់ពិសោធន៍ច្រើនដែរហើយដូចជាវាដូចជាមិនសូវមានផលវិបាកអីទេមិនសូវមានផលវិបាកអីទេចាជឿអាចមានផលវិបាកទូចមួយដែលយើងគិតថាកន្លែងនឹងរៀងតឹងជាងគេបន្តិចក្រៅមានរៀងខ្លួនវាបាត់វាតិចតួចវាតិចតួចវាតាក់តងទៅនឹងកម្លាំងតែនឹងកម្លាំងចា តែតតងតណ្ណកម្លាំងកម្លាំងមិនយើងមានកម្លាំងអត់គ្រប់គ្រាន់វាចាវាអាចនឹងថាកម្លាំងខ្ញុំវានៅស្ទើរចាជួបងខំពង្រឹងបន្ថែមយ៉ាងដូចម្ល៉េះទៅតតងតណ្ណកម្លាំងនេះចាតតងនឹងកម្លាំងការពង្រឹងបន្ថែមសម្រាប់ខ្ញុំគឺមានតកាការញ៉ាំឲ្យបានច្រើនចា ដូចជាការញ៉ាំឲ្យបានច្រើនការគេងឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ចាគេងឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ចាជិះក្នុងមួយថ្ងៃបងហាត់ប្រមាណម៉ោងដែរអាចប្រាប់បានទេអឺក្នុងមួយថ្ងៃហាត់6ម៉ោង6ម៉ោងដែរបងចាក្នុងមួយថ្ងៃហាត់6ម៉ោងហាត់6ម៉ោងចាចាជិះក្រៅពីការលេងកីឡាបាល់បោះនេះតើបងមានប្រកបរបររកស៊ីឬក៏សិក្សាអីដែរទេក្រៅពីកីឡានេះអត់មានការងារផ្សេងទៀតទេចាលេងតែកីឡានេះមកមុខចាគឺមានតែកីឡាចាមកមុខ ជាតតងទៅនឹងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃវិញទៅយើងសូមបិទអានបានប្រាក់ចំណូលតតងនឹងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃគឺយើងមានប្រាក់ឧបត្ថម្ភចាសម្រាប់ក្រុមកីឡាបាល់បោះខ្ញុំនេះមានប្រាក់ឧបត្ថម្ភយើងមានប្រាក់ឧបត្ថម្ភពីខាងក្រសួងចាហើយក៏មានប្រាក់ឧបត្ថម្ភពីអង្គការ ICRC ចាចាចាអរគុណបងសូមសួរទៅលោកគ្រូបង្វឹកវិញចាឃើញថាកន្លងមកលោកគ្រូ ឥឡូវនេះគឺកំពុងតែមានភាពមមាញឹកក្នុងការបងវឹកកីឡាទាំងកីឡាករទាំងកីឡាការិនីចាដើម្បីត្រៀមនៅព្រឹត្តិការណ៍អាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមឆ្នាំ2028នេះចាតើផលវិបាករបស់បងនៅក្នុងការបងវឹកនេះមានច្រើនណាស់ទេបងអាចរៀបរាប់បានអឺសម្រាប់ក្នុងនាមជាគ្រូបង្វឹកហ្នឹងគឺឧបសគ្គហ្នឹងវាមានវាមិនអត់ទេមានប៉ុន្តែយើងនៅតែជំនះនៅឧបសគ្គហ្នឹង ឯឧបសគ្គទី1នឹងគឺកីឡាករកីឡាការនីយើងនឹងគឺខ្វះនៅសម្ភារៈខ្វះនៅសម្ភារៈដូចរទេសណាអញ្ចឹងចង់និយាយថារទេសគេស្តង់ដាពេលគេមកបកយើងវាទេយើងវាជីទៅវាវាអញ្ចឹងហើយដល់រទេសគេស្តង់ដាគេបកខាងមកលោតមកធម្មតាអត់មានប្របាក់អីទេ อันนั้นជាឧបសគ្គមួយសម្រាប់ខ្ញុំក្នុងនាមជាគ្រូបង្វឹកហើយទី2ទៀតនឹងគឺកីឡាការនីយើងហើយនឹងកីឡាករមួយចំនួនដែលគិតវឹកហាត់ដែលយើងដាក់ត្រៀមខ្លាំងគិតឈឺឈឺស្មាឈឺសាច់ដុំឈឺអីក៏បែបយ៉ាងអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក៏អានឹងគេជាឧបសគ្គដែរហើយ ជិះខ្ញុំសុំកតិចិននៅពេលដែលគាត់ឈឺខ្លាំងដូចគាត់ឈឺស្មាឈឺអីខ្លាំងអញ្ចឹងគាត់មានដាល់បោះបងចោលទេយើងអោយទៅជួបគ្រូពេទ្យយើងមានគ្រូពេទ្យប្រចាំការនៅទីនេះដែរពេលយើងវឹកហាត់នៅមណ្ឌលឬក៏នៅទីនេះក៏យើងមានគ្រូពេទ្យប្រចាំការអញ្ចឹងអោយគាត់ទៅពិភាក្សាជាមួយពេទ្យថាត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចបាទតែប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីគាត់ជួបជាមួយលោកគ្រូពេទ្យហើយគាត់បន្តមកលេងដដែលបាទគាត់ពេលខ្លះសម
bỏ bong cây lá này chẳng sông này thế miền này ớt ớt miền ớt miền thế chẳng kinh thảo cột bật chỉ to sù mình tên cứ miền cầm lăng chặt lăng này chả chứ nó không niêm chỉ kêu bong vác tàu bong miền một tận nắp hiệp với chính cái sản phẩm con sao bong khiom miền một tận nắp hiệp chẳng cái sản phẩm cây lá co cây lá cà này khiom nó cứ cất riêng chán cất viên với hay cất
chẳng dây thay những đã truyền đâu cần bằng thơ từ bài tập cần miền bánh hà ấy cái đói cần nô tập bằng thơ hay cần nô tập chọn bàn chì chìm nè kêu truyền chì chìm nè bạn đâm bay vô mì đại mì nắng chun chẹt bạn chả không niêm bong chi kêu bong vật mà nè hay bong có miền bắc bị sao du chín năm để tông từ năng bậc cái là bò bò đi đài mà đấy bông chả ta bông ai miền xa với xem rạp chân bị ca đó tây tiệt chả nó về đã quạt trăng lên cái lá ta quạt ai tệ tông tật hàng ná hay quạt tiêm tì ở miền cây xem một tia rồi có với cái là đồng bày ai cho rùm lên cái lá bò bò rồi có cái lá phết xem tiệt bạn xem rạp dương miền thạ phuần cái là bảo bảo chìm tinh chuẩn bị cá những dừng miên thả phuấn chứng bờ bong ôn đầm miên bị cá đập hiệp từng ó để trong chồ lên cái là bảo bảo tinh chuẩn bị cá Campuchia nên cứ không tiện tôn tam thả phuấn tấu hay có hà lâu dừng miên bắt đập bong vòng phứ nâng tìm riệp chứng bong ôn ai tiện tôn hay miên Facebook miên Facebook page hay nâng miên lấy chủ sập ơi nâng miên nộp bán hay thập quân dương còn nâng bẩn to bẩn cơ từ hai na cốt mà phê trăm khét trống bạn đập bay ở bang phun đập miên bị cà đập hiếp chô rùm ở ban từng ngọc nè ấy pe lú còn dương phanh rô cái là có cái là cà ní để miên sẽ đan được bồi khẳng bạn đập bay chưa xem rập bong sợi đã xá với người ta bong vô tha hai đập bay ban chi cái là cà ní ta neri bao dương đã cốt chi chôn bị cà đã cốt mình toàn cho lên cái lá thì ta bong lực thực chất của quật ở lên cái lá đã thế hay hạt vời bằng lực thực chất cha xem đẹp nhóm nhóm xong lực thực chất neri đã quật miền bị cà thì hiếp cha ở quật cho lên cái lá ở bàn tràn cha cái lá vì chui đo lao dương miền sọc hiếp riêng cai dương can tầm mỏ môn chiêng môn hay có vì ai năng chui rộp rạ châm nâu dương bàn mà cầm rật đài chà chui chi phiếp dương bàn mà cầm rật đài chà khinh thang kỳ lá mình mến trâm ta chui khang ở plơ cái có chui nó plơ chật ở bao dưỡng này chà chứ xâm rạp rục bông tỏ ta ở kỳ lá này chui plơ chật ở bông bạp nạc là chà xâm rạp kỳ lá này chui plơ chật nhóm ao nhóm xa bái chất mà hạt kỳ lá miên mật thẻ chân chà mình ai cao chà chà chứ bông bong chưa chuẩn bị cả tao bong dục chứ nè chất luôn anh dòng bài mẹ tao đôi thà miên miên pe khá đấy đôi thà thọp triệp thiệp luôn từ nâng nẹp nẹp xây để còn ở bị cả đại thọp triệp thiệp luôn mẹ nâng đại tôi chất đại cha bị muốn thọp đại cha chưa thu anh dục chứ nè bạn cha đã pe khỏi máu dương ai lên cây lá lên ai ban đôi kia để anh chẳng dương cả thà dương miền bị cà đập hiệp mến bàn tay dương thở tay chùm đè dương bàn áo kê mơ mà tha dương bị cà hái dương thở ấy ắt bàn nè chà dương bị cà bàn tay dương cả ảnh lên cây lá bàn đôi chôn đây mình miền bị cà đập hiệp đây chà chà chưa bong đài mơ bà phê cây lá bàn bó hay nơi không tù tùa rồi có tam Facebook ấy đài mơ này bà tếp xin là kê bà phút chà thọp mơ chà bong miền idol nơi không chật ấy thay cái là cái này cha miền cha miền ai đó là con ông chết tầm rạp ở cái là bà bò chia là tay ní cứ miền ai đó là con ông chết nhau bọn ai tập chua bạn ấy bọn ta nhóm asco chmu co thì tại ở cọt chôn chết chân cha nhóm chơi chết ở cái là cái này bà bò chôn chết chân cứ cọt lên lõ mền tên cha cọt lên lõ thân ạ bị phập lồ chả khi nào bong cùng bong tại phật hạt triêm nơi xem rạp cả pratica asian para game này chả ta bong miền sông không than nâng của tu ban ở chốt chơi bom ăn phe rồi đấy chả nâng ăn mấy đại miền man cường này xong đẹp nhom nhom ăn toàn hiền dễ tha chốt chơi mà rồi phe rồi bàn tay nhom nâng khom prang chả nhom nâng khom prang ở office sự mật phe chả tăng nhom tăng crom tăng mù chả nâng khom prang office sự mật phe chưa xem rạp lực rú anh ta lực rú mới khởi thà chốt chơi đã cầm cái lá bỏ lực rú nâng từ tua bán ta ai nâng tam cá pan smart nó ai nâng từ tua bán mẹ đáy miệt mạn đấy chả chỉ làm đi xem rạp cái lá có bỏ bỏ thì chân bị ca cầm chia dương đấy cứ miên pi bị nhia xa xem rạp cái lá cà nì hay cái lá có chia này bỏ có miên pi bị nhia xa này
miền bay tàu bay hay nâng pram tàu pram chứng không nên chia group vợ chứng không cứ tha trong đây thì mặc nhóm cứ bắt tập pram phe rồi hay nó tập pram phe rồi kia là coi là cả ni pram phe bị chật vào cửa tiệt bạn nâng tinh nâng chạy cái tiệt tiệt bạn chả phải chịu sống không phô mệnh tèn chả ta lục lưu miền đại lục cái thấy tha lục lưu chi chuẩn bị cả phần tai lục lưu miền mà tập hiệp là hốt đo mình trâm tai chi cái lá có phần tai là hốt đo chi lục bồng vật tiệt chả ta lục lưu đam miền ở mô thân nạn hiệp chấm phô luôn ấy những cái tai đôi thay dương mơ vì một hơi trên năm môn dương nơi chấm nội ni đã lời dương mơ mà chấm nội dương nơi chấm nội thì tai dương lục lưu miền đại đôi thay miền mô thân nạn hiệp đôi thay mình đức mang thạc luôn ấy đo chấm nội ni miền đại kịch bản này thế bạn nhầm kịch đại tập kịch để vì muốn nhom trong giai thai nhom giai bị background nhom tích vì muốn nhom chân miên đang bị nhom mà dụng phòng pin chấm hay đặt còi mố dương rồi nâu nòng phum nữa cứ cái chất dụ tụ dương chiêm nước chấm lè chứ bạn mình để tập nước chấm lè hay cạn miên bịt hiện đôi đè chăng á đánh chăng dương prip thiệp vì nóc mố thì này nó cứ khóc nên chẳng ai bền tiền hay có miền mô tận hiệp luôn anh thà miền mặt hiệp ai bằng riêng bằng vợ đâu cái là co cái là cà ri đậm bay chiên tô tu mới đại miền là kinh nghiệm chả nó phải đào lục ru khai chi ru bằng vợ đó là bay mình này nâng miền ở Sơn Trà ở quạt ở Corup Sơn Lan cả từ xa ta nè đại thợ mơ lục ru thà chi mình được chấm lại bị một nước ở lớn nên cột miền cai prai đại thế được không nơi tây đó đại prai cái bè khi thân đại dương miến khi dương tam tụ tu hay là tam sư sơn mới đẹp tinh tế về dương tu phum đong đong mình thấy you good job cái như là dương thế thì bài chất thì rập an dương bây giờ mình được tham gia dương bạn chả chứ lúc đó miến ở trong cơ sở đại tế là ngày gì là ngày nhom miến miến côn pì ấy côn pì hả chả bạn Popon got a cup of boy. Cut Kang Gela Balte, Kui, Neri. Cut Kang Gela Balte, got no canon. No, had no canon. Oh, had no can crumb saying. Look, room and dear crumb, but what day? A day. Group saying, dear man, men group saying, dear. Chang, a pump, but I gee, Kelako, Kelakani, Jung, Jacon, Betom, the island, but far away, Neri. Anh ấy tâm mơ ni sai gì dần tại cái chồng anh phần đấy rồi ngay nên cái chồng lên bal bal bỏ lại bạn hay nhom cả liệt gặp cửa để cào bị mồm nhom bùng vỡ bạn chả chứ là cô thơ mấy bạn khai tới chi cô bùng vỡ ta tới riêng bị khang nam màu chỉ cô bùng vỡ bị đâm lấy nhom chia cái lá co đi mình muốn nhom chia cái lá co chỉ được chia đây là rồi mỗi nhom có vi vật luôn tới chia cô bùng vỡ hay cái group vợ nên cứ ban ca ở bóng riêng thì group bỏ tê đội nô càn đá nô châu nô càn đá hay phát đi nô bà răng hay nâng ban bỏ chùm rộng vợ hát nô bà tê thay đấy chân dương nhóm ban là chùm này đừng nâng mô bóng vợ cái là co dương hình thêm chứ bà sân bà miên đôi thà khu nông chìa group bóng vợ lô group ai cài prai chấp bắp mùi nô khu nông ca lên cái là bà bó này ta lô group ai mình cài chấp bắp mùi nè Sâm rạp nông niêm chìa cừu vỡ bờ sân để kè prè nông chìa bạp lê nâng tạm biết sơ tè lọ tầng áo hơi rạp chìa bạp lê chìa bộ kè la co kè la ca ni dưỡng á bộ kì miên chìa bạp đôi thà chôn bì ca trâu miên chìa nạt nạ lê chá ụt ho thà nhôm chừng hay đây nhóm đây thì ca đây sao miền chẳng chừng cái nhóm bên đâu là ò như thế này chẳng nhóm ai chọn bà khẳng ban được cả khẳng chuyên ban được cả khẳng đam bàn chẳng chẳng cái chất tận nặng chất nặng hạ lấy buồn chẳng nhóm lấy buồn đôi cướp giá ưu đó là cướp mình ai chọn vô bà ban thì mục tế chẳng cái chất nặng hạ chỉ lấy pi được cả lấy mui anh chẳng tử chẳng cả chấp bọc kê để đạm mô nó cứ trong giai thà về là ò thầy nhé nên ngày về là ở thằng hay và thế chúng tôi ở cùng đến nhóm nhóm trong ban thà bang phun để cất làm bạ chẳng kể chứ nhóm nằm phô thà ôi hộp hết lấy pi á nhóm trong ban là chúng ta lại cất lấy pi
và này khá này đôi quan chứ làm bá anh đã lấy cần lấy bay anh chẳng tới mình nghe anh chẳng việc việc cất đo mình rui phong hay cất bị bạ vô ba bị bạ cất chẳng nhầm chẳng kè tận năng tịch chả phần sân bờ ai kè bạn phần ai kè bạn chả là có gì nhầm xâm xua môi sừng núi thiệt chả nó không chấm nào prote asean tặng ót đại mạo bậc cuột nơi cầm chì dương ta lục kêu không nên chì kêu bằng vật khai prote nhé khang chừng kì chứ không cả bậc cuột này trong giai thoại nô nông ASEAN Paragame dương này cứ ốp xạ khăng dương kế cứ Thái gặp trùm nề rí hay trùm bộ đó Thái phong hay Philippines phong và đó kế miền trong giai thoại kế là o thằng o tiếng thông bà rẻ rửa tế và đây thà rửa tế kế stong đá bên lệ bộ tớ cứ kế mình viết vòi chế và rửa tế kế skin là chi viền lắm cứ cái lõ hay đào dướng việc tê ở lõ dướng việc rồi bầm rồi mùi hay thì pi tiết bị chạy cái tê việc hạ phèn như thế và kê và hát dương dương và hát kê là bản năng thế bạn chứ bên tay là kêu thua từ phật hạnh nơi bộ tê thay đài ta dương ai đứng tạ tịch là bây giờ mà tụt tôi bạn đấy nhỉ bạn dương đứng tạ tịch dương đứng tạ tịch thành lập thì là có thái một cái lưỡi bươn khắng hay cái và hát hay cái sụt chữ bạc dương dương đinh tại kia hơi còn thế không cả này thà để dương bươn lươn thì kia đấy tại tinh dương khang thì kia đấy cả này kỳ bộ dương cờ về miền ở bắc anh đấy còn thế dương luôn tập chi diêm thuê ở bàn bạn rap dương kho dương rồi đây là dương thứ mấy của mọi chị bộ dương dương chập ráng dương cà phê cột cung rồi đây luôn này mà về là con là cả này ham của mọi chị bộ bà thân là cả này thà cái bộ là những chiếc cầm hoa bạc kia và đấy pe khác có ai chưa được một bộ dương đề nhé nên ngày ai chưa được một bộ dương đề và đây dương chi diễm cũng bao nhiêu anh khiêm trong miền sầm đố mùi xưa từ bong xe để xa nơi khi nông ca nơi pe để bong bột cuột ta ốp bột xạ với ưu thế ho thà bong bột cuột đằng tay đằng thà kê xì dương mà bình tụ ấy chứ nó phải đứng dương tư tăng à rộm dương tư tăng à rộm bay mấy đầm bay ao à rộm bao dương nó cứ nơi tại focus tại tập bao mình bị thi xa vậy đấy nó phải để dương đăng thay kê si dương và bình tụ hai thay dương tư thua rộm bay mấy chả xong đẹp nhom với nơi không cao và cốt mà thay kê bình tụ kê lơ dương mà cropi crop được bay crop thì xong khán cứ smart đây dương tư tập tăng smart đây dương ở bàn là o còn bạn tập chặt chà hãy không phăng lên nhà ban lọ tạm kề và to tiệt chà chưa bông tăng mà đây đau vị thi nè bông phong tờ bạc cuột chà dương tăng mà đây đau dương mình cầm ráo chà mình cầm ráo mình chập khăng lên tạm và chạy cái tay dương thoải mà đà chà chà miên vị thi sang đôi chỉ cả đỏ tầng hào về chà đỏ tầng hào về chà vừa ao ở rắm dương ngọc chà cứ chia lõ mến tên cha, xem ra vị thi sáng này cha, sầm khán nó cứ dương thường mấy tăng mà đây bao giờ ngồi nâng nò cha. Chỉ trong cái đó ta bọn sẽ lấy miên bịa với và đam khnhà từ đò du với chôn, còn đôi chi chôn bị cà, chỉ sẽ khang tại nhà ri cha đại quật miên bầm nón chập dọc à chip còn đôi chi sờ lạnh khang bị say kê la đá bàn tay mình toàn hiên chỗ, ta bọn miên sao với và đam khnhà từ quật đây thế. Chà, chỉ trong cái đó nên nhầm xôm pram phía từ bóng phá ôn đài quạt tụ chỉ quạt mình miên phía ca được phía tiếng bóng phá ôn đài quạt miên phía ca được phía chà xôm ở quạt cho rùm lên cây lá thằng ọc này chà cứ cây lá là o mình tên chà là o xâm rạp sau cái phía dưỡng phong chà hay chỉ bị xe mình tên cứ xôm lược tật chật sật đây để miên phía ca được phía xôm có mọi quạt miên ca khám hạ yên chà xôm ở quạt cho rùm mọc lên cây lá thằng ọc này mà chà chả chứ xem rạp lực ru vậy lực ru miền ở vậy bằng thái mà cả đôi chia xa và đam lao tôi sẽ chung dương đấy chả bạn xem rạp nhom vinh thằng miền việt ru bợ ấy nhom bờ nam po đò hà chuẩn đúng không thì xôm cầm tro cái là para game ấy bạn lự thì chật cợt chứ tầm khăn na tự chật bờ khơi bằng po đúng không lự thì chật đó cất hay cất miền đây từng khum hay cất lên răng ở là tập hiệp bạc cất chứng chỉ trong cõi nhom tôm ở côn hay nưng tôm bằng pon hai chân đằng o tôm cầm tru đào para game
cha sum ok kun lok kru nang bong rasa cha dael anunyat ai puok khiem mok sampheu neu ai kanlaing phuak hat ptoal tae mdaung cha hai ko sum ok kun tosnik chun dael kampong tae tam dan tosna neu kamvithi cross talk robos sa podomien khmai times cha chuop chmuoy ning khiem mon mon tae neu sapada kraoy cha no pe ni ning khiem nang krom ka ngie sum ok kun nang sum chmreub lia.